Uygulamalar. Sayfa 2. Evet millet, bugün yeni bir program göstereceğim. Bu program müzik düzenleme programı. Yani müzik düzenlemekten kastım müziğin parça bilgilerini düzenlemek, sanatçı, albüm, bunları girmeye yarıyor. Ben şahsen müzik indirdiğim zaman altta yazar böyle bilinmeyen sanatçı, bilinmeyen albüm. Çok uyuz olurum ona böyle. Bildiğim halde orada bilinmeyen yazmasına uyuz olurum. Bilmesem de illa bir şey yazacağım yani oraya. Bununla ilgili araştırma yaparken güzel bir müzik düzenleme programı buldum. Açalım şimdi. Bende mesela müzikler var, 83 tane falan. Onlardan bir tanesini rastgele düzenleyeceğiz şimdi. Star Müzik Tag Edit'i. Liste görünümü. Tuş 35. Bak 1 2. Tuş 50. Birthdays. Tuş 18. Bir kadın tanıcı. Razi Kanon. Cumhur Hamarat at kendini dis. Darixtim. Sahip. Arabesk. Tuş 18. Alihan Sami. Tuş 20. Etip. Alihan Samidov adı. Alihan Samidov sen gelme. Alihan Samidov son. Allah versin. Arabesk para. Arabesk rap. Beat on müziği. Arabesk rap. Beat. Arabesk rap beat 2. Arabesk rap beat 2. Arabesk rap beat maker özel is. Atilla Softeres. Aşk aşk aşk. Bak gör. Altan 1 2. Arabesk rap. Birthday sex. Bir kadın tanıdım. Razi Kanon. Barış Balcı. Cum 19-20. DJ Batuhan Arabesk. DJ Oguz. Tuş 5. Star Müzik Tag Edit'i. E. B. B. A. R. Ş. İ. S. Bir Barış Balcı. Klavye gizlendi. Liste görünümü. Clip John Werther CC. Star Müzik Tag Edit 1. Botvele. Barış Balcı Clip John Werther CC. 1. K-A-T-E. Boş Capital V. Van. Geri tuşu. Star Müzik Tag Edit'i. Star Müzik Tag Edit'i. Tuş 5. Star Müzik Tag Edit'i. Klavye görüntülendi. Müziklerin bazılarını göstermiyor. W. O. Ajdar anıttı unknown. Son 10 klavye gizlendi. Alihan Sam DJ Zeki Enstrümanta Kevin Maggiot New Single Hip Hop Disi Subway Surfers Bot Verbe Barış Balcı Jeep John Werther Star Müzik Tag Edit'i. Şimdi şarkıyı bulduk, üstüne tıkladık, bir takım şeyler açıldı. Albüm resmi ekleme, buradan albüm seçenekleri var, yani kapağı internetten aratıp bulabiliyoruz ya da kayıtlıysa telefonda onu da seçebiliyoruz. Şarkı sözlerini falan internetten arayabiliyor ama gerek yok. Biz şu an kafaya göre bir düzenleme yapacağız. Son title, kutu düzenle botu verle, düzenlemek Başlık, için yani çift dokunun. Şarkının adını diyor. Metin girmek artist, kutu düzenle baris, albüm. Kutu düzenle Jeep John Werther CC. Albüm artist. Help tuşu. Kutu düzenle X pop müzik. Düzenle year. Kutu düzenle 2016. Genre. Kutu düzenle dans. Disk nam. Kutu düzenle 1. Düzenlemek için çift dokunun. Mesela. Klavye görüntülen 8 7 6 5 4 7 9. Klavye gizle. Track nam. Kutu düzenle 1. Klavye görüntülendi. Voice Assistant devre dışı. Şöyle parça bilgisi girebiliyoruz buralara. Yani bu şekilde parça bilgisi dediğim parçanın numarası, ezbere sallama bir şey yazdım oraya. Voice Assistant etkin. Comment. Kutu düzenleme. 2 John.com. Düzenleme Compose. Kutu düzenle da Compose. Bu şekilde parça bilgilerini Kutu düzenle Barış Balcı. Düzenlemek için çift dokunun. Parça bilgilerini düzenledikten sonra şöyle Save yapıyoruz. tuşu. Star Müzik Tag Edit'i. 1-10 öneleri gösteriliyor. Parça bilgilerini kaydetti. Donanım tuşu. Mesela son bakalım. uygulama. Sayfa 2. Müzik. Sayfa 1 Müzik. Subway Surfers. Piano ve Remix. Unknown. Arabesk rap. Beat 3. Bilimle Razi Kanon. Cumhur. DJ Zeki 2012. Gelmezsen gel. Hasretin. İmkansız aşk enstrümental. Bilinmeyen. 4956. İmkansız aşk enstrümental. Bilinmeyen. Kentin ışıkları. Haykip keskin bıçak. Alihan Samidov.
Kevin Maggiot Opresi ve Gloom. Bilinmeyen. Bilinmeyen. News. Piyano. Oyun bitti. Sazmix telefon melodisi doktorlar sitesi. Sıkıldım. Subway Surfers. Piyano ve remix. Bilinmeyen. Ha, 71 mesela 77 85 öğeleri gösteriliyor. bu bilinmeyen olarak geçiyor. Bunu bir düzenleyelim. Son uygulamalar. Müzik uygulama. Hemen Sayfa 1 şuradan. 2. 1. Sayfa Star Müzik Tag Edit'i. Liste albüm. Tuş Star Müzik Tag S. S U U B B E E W W A Y Y. Subway Surfers. Klavye gizlendi. Star Müzik Tag Edit'i. Şuraya Kutu düzenle Subway Surfers. Piyano ve remix. Klavye görüntülendi. Geri tuşu. Burada Klavye gizlendi. başlık yazıyormuş zaten. Kutu düzenle artist. Düzenlemek klavye görüntülendi. M. Gördüğünüz gibi buralar hep boş. Hiçbir şey yazılmamış buraya. Biz burayı dolduracağız. M. Shift kapalı. Capital M. Capital Y. U S Ş. Sil. I X C V C giriş. Müzik. Shift kapalı. Capital E. Capital X P O R T. Klavye gizlendi. Albüm. Kutu düzenle müzik albüm. Kutu düzenle albüm. Düzenlemek klavye görüntülendi. Buraya atıyorum. Shift kapalı. Capital W Shift kapalı. Capital W nokta sembol. Alfabeler. Shift kapalı. Capital V Capital I Shift kapalı. Capital D Capital I Shift kapalı. Capital M Capital O Z. Sil. Capital P Capital nokta Shift kapalı. Capital X Capital C Capital O M. Shift kapalı. Capital M klavye git kutu düzenle www.vidmop.com kutu düzenle kutu düzenle albüm tuş 52 save tuşu. Star Müzik Tag Edit'i. 1 Şimdi donanım bakalım. ana uygula sayfa 2 müzik sayfa 1 2 müzik Subway Surfers piyano ve remix müzik export Hemen altında bilinmeyen yazıyordu. Düzeldi. çal Gösterelim müzikçiler şöyle. müzikçiler Ayrıntılı olarak diğer da seçenek diğer ayarlar ayrıntılar gördüğünüz gibi burada sanatçı müzik export başlık Subway Surfers piyano ve remix albüm www parça uzunluğu 2 dakika 8 saniye geri tuşu müzik karışık çal tuşu donanım tuşu müzik uygulamalar bildirim göl kapat tuşu Apoversoft Sliding Menu Properties. siz de bu şekilde altında bilinmeyen sanatçı, bilinmeyen albüm yazan müziklerinizi düzenlemek isterseniz bu program sayesinde düzenleme yapabilirsiniz. Programın linkini de atarım videonun altına. İndirmek isteyen olursa kısaca uğraşmadan linkten bulabilir. Kaydediyor. 8:21 durdur.